Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Steven at agatarlak. Ngam iti agdama, kat adda iti pagilyan nga Abu Dhabi. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out to all OFWs here in Cyprus from Violeta Tabin. Shout out kada Rose Ann Confieso, Susan Ronquillo, Maricar, ken Adela Vergara. Kastamat ni Boss Conjant TV, ni Dani Veras, Heidi De La Peña, ken Mentoring 1014. Makablaawan nila kay ko ani Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, ken Noli Andres, ti Villa Carmen, Ramon Isabela, from Linda Pasion. Kastamat ang makablaawan ti Manangan family iti Baguio City from Jackie Manangan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Steven. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Steven. 5 taon ko dito'y Abu Dhabi manang. Katkas kadagiti daddo mga OFW, pinilik ti agtrabaho dito'y tapno maipaayak itinasaya at amasakbayan ti pamilyak anapanawak dita Pilipinas. Nabayag matbasitan nga agdengdengegak kadagiti drama show iti YouTube, kat naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang mapili ang maidrama, kan makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Napasamak ti padas ko, idi kabambanwagak. Rugyak man nga ron ti agsalaysay, idi addaak paylaang iti kolehyo, Manang Emmy.
anya ti sidan tayo, nanang. Narabyan ka manan anagawid, anak ko. Nakainom ka pa ay. Awan ka di klase minton bigat. Ha? Anya nakainom? Sana ka nakainom, nanang. Ay na, anak ko. Madlaw mo't kat itigaraw mo nakainom ka. Saan, nanang? Kasano makaaramid na kiti project ko ngay? Akadwak dagiti kagrupok no nakainumak. Saan kan nga aglibak, anak ko? Di nak maalilaw. Ay, ang mga noan niya la di tantar aramidan nyo Madamdama, di kan makaturpos. Di kay kadiyag tanag, nanang. Agturposak. Sigurado umlaang, Steven. Amom anarigat ti panagbiag tayo. Kat ikarkarigatan milaang kanitatang mo apagadalan da ka, tapno makaturpos ka. Nanang, di kay agtanag. Kasano asa anak nga agdanag, kat masansan mo't amarabyan ka nga agawid. Kanayon a group project ti ipampambar mo. Agpay sumat namin, nanang. Ala, wunan. Si kalaang ti makaamon anya ti agpayso, anak ko. Ay, agalwad ka kinitatang mo. Amom no anya ti kabailan na nga aramidan. No bilang maamuan na nakainom ka anagawid kat aldaw ti klase. Agyaman ka tanasapa nakaturog. Tanabannog anaggapo ijay talon. Nanang. Sige, ingka agpuluson. Adama ka ni kusina. Mangan ka nga umuna, sakbay maturog ka. Nanang. Nagsakit ti ulo ka. Diyak kalaan dyan inom may dirabi. Lapig sa gayam. Hala, anyat orasan. Masapol nagpikat akong tapno sana ka maladaw ti klasik. Nasaya ta nakaraing ka ni Steven. Ang mga numaladaw ka iti klasem. Mangan kan sakan to agdigos tapno makastrek kan. Un tatang. Un gayam, nagkapwa mi dirabi. Kung naninanang mo anapan kayo kano iti balay ti may sa akaklasim ta dain ring pasyo project. Un tatang, kadwak dagiti kagrupok. Napan kami iti balay ti may sa akaklasim Inrugi mi nga inaramid ti group project mi. Anas ka na maipasami into no maya Domingo. Kasta ka di. Basta sa ano na analadaw ti panagawid mo. Amumutan iti panawon ita. Narigatan. Ang mga nonya ti masalaw mo iti dalan iti panagawid mo. Agannad ka, anak ko. Un tatang, di ka agdanag. Steven, kunak no saan ka sumro kita Oh, apay kasta tilangam. Agmamayo ka. Saan mo akinabailan dya ininom tayo dirabiya niya? Awan, kapoy kamot gayam. Mabaling ka din, Marie. Sakdangan nakman. Nagsakit ti ulok. Si kamot, anya maringay bagbagam. Kaslasan tangag gayam. Mario pare, saan amari? Ay, pasensyakan Mario. Nagsakit ngamin na talaga ti ulok. Sakto. Ngamin, agiinom tayo manan inton madamdama. Tapno mapukaw ti sakit ti ulo. Anya nga, uminom manan ni bagbagam. Agiinom tayo kanumanan nagbabarkada inton rabi Iso sumurot ka. Ngam, ada exam tayo inton bigat Marie. Mario, kunak ko ma. Nasayat mo, tamo mo tiyaw, awag mo kanyak. Exam lang day jay. An mo tayo ngay dayta nga exam? Saan tayo mo't nga agenjoy iti dayta? Saan ka di? Iso nga uminom tayo langan inton madamdama, pare. Bay amon dayta nga exam. Kabaalam dayta, uray saan ka nga review.
Mario? Sige, Steven. Nalaka lang day tang exam. Kabaulam day ta. Isa sumurot kan kada kami. Sige man langan. Nay, Steven, apay nga itaka lang ang nagawid. Anya to orasan? Inlepas mi nga di project kanas ka nga ipasamin tanong may Domingo, nanang. Agpayso ka di day ta nga ibagbagam. Amok, naggapu ka manon iti inuman. Saan, nanang? Talaga nagaramid kami iti project. Promise. Apay nga rod ang nagladaw ka nagawid. Ay na anak ko, kakaasi ka mangkalkalubkan ka iti amam. Amok ang naggapu ka manon iti inuman. Di ka makapaglibak kanyak. Mabaybayam sabot ti panagadal mo. Kakaasi ti amam nga aggamulo iti daga, tapno makaturpos ka laeng. Kanayon ang masapa ang maturog, gapu iti nalaos a bannog na iti talon. Iso asubadam kumamot tirigat ti amam. Babaan iti panagadal mo ang naimbag. Kan panagbalin mo ang responsable. Ay, tsaka mo no aging gatkaano ang makalubak ti aramid mo iti amam anak ko. Ngaminton ti amam amismon ti makaduktal iti aramid mo. Tsaka mo no anya ti aramiden naken ka. Idi kolehyo akmanang naesemak iti barkada. Kanayon kami nga agiinom imbes nga ag-review para iti exam iti sumaruno nga aldaw. Rinabii kalpasan ti klase nga agiinom kami manang. Kat iti panagawid ko iti rabrabii, ibagak kadananang ang naggapuak iti balay ti maysa a kaklasek, tada inaramid mi a group project. Ngem ammo ni nanang no anya ti agpayso. Kakaasi amang kalkalub kanyak iti amak, tapno saan laeng amaamuan ni tatang ti aramid ko. Taam muna no anya ti kabailan nga aramiden ni tatang, no bilang tamaamuan na ti kinapudno. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid ko manang. Diyak pulos impangag dagiti pamagbaga kanyak ni nanang. Agingga iti maysa nga aldaw. Steven, kayat ka kuma makasarita. Ha? May papaniti anya, ma'am. Agnangabit ti panagmartsam inton graduation. Ha? Apay, ma'am. Nagbabati score mo kadagiti quizzes yo. Pati exam mo, saan apasado. Masapol ang makasaritak dagiti parents mo. Ma'am. Nagado dagiti projects kan requirements asaan mo ang may submit. Basit laengen bagsak kan kadagiti amin a subjects mo. Huh? Ibagam kadagiti parents mo tao may dadito inton bigat. Kayat ko ida makasarita. Ay, ma'am, amangan mat no mabalin adi yun kasarita ida. Saan na mabalin, Steven? Masapol ang maamuan da no anya ti mapaspasama kadagiti grades mo. Huh? Kano apay nga agnangabit asaan ka ang makagraduate.
kasano nga taday to yan? Amang ano sa anak ang makagraduate. Dandan ni bagsak ti amin na grades ko. Pasol kumot lang ti amin. Naimasak mo't namin tinakiin-inom kadag iti barkadak. Tsak pulos inkas kaso ti panagadal ko. Hanya ka ti mapasamak. No maamuan ni tatang daytoy. Tsak kumakayat ang maamuan dang kasapulan. Gapo itimbaga kanyak ni ma'am. Makamuditan. Sigurado nga agungot ni tatang. Anyangay nga rod. Naladawon ti amin. Awanan ti maramidak pa'y. Masapula kasaritak ida. Tapno mapanday ti pagadalan inton bigat. Dagitoy grades ni Steven kadagiti subjects na kabsat. Dagitoy mo't dagiti saan na nga impas pa sa requirements kan projects da dito'y school. Kasano na pasamak da ita, ma'am? Kanayon mo't ama pa nagaramid iti group project da ni Steven. Pasaray maladaw pa'y nga agawid ka po ta iliplupas da kano dagiti rumbeng nga may pasa ti grupo da projects. Pasensya kayon, kabsat. Ngam talaga nga awan ti na-submit a group project akaraman ti anakyo. Nagipulong pa'y nga rod dagiti ka grupo na. Amasansan kano asaan at tumultulong ni Steven iti panagaramid da iti group projects da. Amang ano saan nyo lang nakita na imbag, ma'am? Namin anon akinitak dagiti na-submit a projects kan requirements ngam talaga nga awan ti naipas ni Steven. Ma'am, amangan mo't no adalang kamali iti panagkorek da iti exam na. Pasensya kayo manen, kabsat. Ngam namin ano adinoblek akinita ti exam na. Ngam talaga anababati score na. Sige nga rod, ma'am. Di kagdanag. Kasaritak ta anak ko apama na sumangputak ije balay. Lakay, anya ti kunada iji pagadalan. Impakita kanyak ti maestra na dagiti grado na. Tanda ni bagsak ti amin nga asignatura na. Ta saan kanumot na agipaspasa iti project na. Kat nagpapati score na kadagiti exam. Kasta ka di. Masapo lang makasarita tata anak mo apama na sumangpad. At nakalukwan nga aramidin na asaan tanga mo. Sige, lakay. Mga no sigod matan nga among ti may papan iti daytoy. Nay, awad ti amok iti dayta, lakay. Saan aya ka na yun nga agpakada ang mapan iti balay ti kaklase na tadaramidin da group project? Apay nga awan ti may submitar na. Papapanan na nga ron no kasi nga agpakada. Lakay. Agalwad kanyak di anak mo. Kunak no agad-adal ngam sa balim at gayam tararamidan na. Kunak no makapagardwara kun kalpasan ti mano atawan na panagrigrigat ta amang isaksakad iti panagadal na. Itakas talaang ti inaramid na. Kastoy ti so papak na iti rigrigat ta nang papaadal kan kuwan na. Ti di na panagradwar? Lakay, agparbeng ka kuma. Amang anoan niya ti mapasamakan ka. Kasaritam tulaangan ti anak ta apaman na sumangpet. Agparbeng ka kuma.
Diyak ilibak manang, talaga nagbutengak, idi imbaga ti maestrami, amasapol akasarita na datatang. Amok ngamin ti kabailan nga aramiden kanyak ni tatang, apaman amaamuan na ti kalukwan nga inaramid ko. Ken iti may sa banda, nagilti akmanang. Gaputadyak man laing kan kanutirigat dagiti dadakkel ko amang papaadal kanyak. Awan nga rod tinaaramidak. Imbagak ka ni tatang amasapol amapan iji pagadalan. Danda ni jak kayat ti agawid iti daydi akanito, gapo iti buteng ko. Gapo iti naduktalan ti amak manang. Ngem amok anakarkaro akaungetdak no jak agawid. Iso nga inturtured ko ti simmango iti amak. Kasapulak ti pamalawag mo ita, Steven. Apay ka di tatang. Impakita kanyak ti may sa amaistram dagiti bagsak agradom. Pasensya kayong tatang. Talaga ngamin anarigat dagiti exam mi. Saan laaday ta? Imbaga na pa'y nga awan ti may submitar mo a projects kan requirements yu iti pagadalan. Saan ka kano at tumultulong nga garamit ka dagiti projects yu kuna dagiti kagropom? Tatang. Saan ka daday ta ti kanayon arason mo? Ti panag-aramid yu iti group projects iso kanayon ka amarabyan nga agawid ka dagiti kalabos nga aldaw? Un tatang. Anyangem! Sardengan na ki Steven, amok nga da kalukwan nga aramidam. Awan ti kalukwan nga aramidak tatang. Saan kan ngaglibak? Sardenga mo ti panagsalsalawasaw mo. Saan na kami amaloko kung ninanang mo? Iso nga ibagam ita kanyak. Apay akanayon ka amarabian nga agawid. Anya ti kalukwan nga aramidam. Awan nga tatang. Awan ti aramida ka kalukwan. Sige. Ikan ka iti may sapay agundaway tapno ornosem da ito'y nga inaramid mo. No saan pa'y amaornos ti gradom kan kanayon amarabian ka nga agawid. Agalwad ka kanyak. Oh, anya nga Steven? Sumurot ka kadikada kami ton rabi eh. Iti makit-kita ka lang amita. Amok ka mais-stress ka. Iso sumurot ka kada kami ton rabi eh. Agja-jamming tayo kid Sa anak pala nga sumurot ita. Talaga kaungot da kung datatang no matiliwandak manen. Namuan na ngaminan ang nababadag iti grades ko. Kun amang ano jak makagraduate. Anya ka mutan. Apoy mabutong ka kadagiti dadakkel mo. Ti amom, laksidan da ka nga anak, numaduktalan da ti aramid mo. Saan, Steven? Saan dan to maaramid kan kadayta? Mari, mabutong nga ka talaga. Amang ano matiliwandak. Diyak ka mo na anya panusa ti ipataw da kanyak. Nagko na ngamin ngagpatiliw ka. Saan to mapasamak dayta? Iso sumurot kan kada kami. Sige man langan. Simangpet ka din dyan anak mo. Awan pa'y nga rod lakay. Ang mga noadan iti dalan na. Ang mga noadala ang nakataktakan na. Talaga subsubo kenak dyan anak mo. Lakay, saan ka kumaunay nga agpungtot? Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Laglagi po nga damarikrik nam asaan anasaya at iti bagim. Makapasakit nga min itinagam tar aramidon ta anak mo.
Kurang nalapatayo kung tibagi iti pa nagtrabaho iti talon, tapno mapaadal talaeng ngamawan gayam anyaman na kenkwa na ti pa nagsakripisyo ta. Bayam tasyak ti makisarita kenkwa na paman na sumangpet. Agkalma ka kadilaeng lakay. Steven, anya ka moten anak ko. Kinasarita na kanti amam saan ka de. Anya man da ito yun. Narabyan ka man anagawi doon. Nakainom ka pa'y. Sana ka nakainom, nanang. Tinasaya at sumrakan adagos iti kwartoom. Tapno saan na ka na makita pa ini tatang mo. Ang mga noan niya ti mapasamak. Sumot lagayam anarabyan ka anagawid at tanapan ka nakinom. Tatang, Aglibak ka pa ilaan! Ay na! Kasto'y gayam ti aramid mo! Oh, gusto na kay! Agparbang ka kuma! Aramidin na kami nga inutil kang dinanang mo. Dahito gayam ti rason no ape amaladladaw ka nga agawid. Mapan ka man gayam makininom ka dagiti barkadam. Mangibabain ka! Awan kuin kam nga anak! kinapod mo lahat, tatang. Agpaiso asumursurutak ka dagiti barkada ka mapan agininom. Babaan niya min daytoy. Mapukpukaw ti stress ko. Kat aklunag. Kapoy ti daytoy. Nabaybay akong ti panag-aadal ko. Ay, huston. Agsarita kayo ka di anasayaat. Saan ka makibiyang ditoy? Saan ko maakastoy awagas ti panagsarita yo? Kalpasan ti inaramid niya pa nagsakripisyo iti inam para kan ka. Dahito ti aramidam ka na kami. Dahito ti kasukat ti parang padakkel mi kan kay ti nasayaat. Pasensya kayong tatang. Huston lakay. Agkalma ka kuma. Sa balin ti tsuraam. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Kalpasan ti amin, Steven. Dahito ti subad mo kada kami kaninanang mo. Saan ka pinadakitap nagbalid ka kasta mag-inom? Ha? Tatang! Tatang! Anya ti mapaspasamak ka na kayo! Tatang! Lakay! Lakay! Dayjay ti maudi agundaway ang nakasaritak ti amak manang Emmy. Saan ko nga ammo nga adagayam sakit ni tatang anabayagan arikriknaan na ngam di na imbagbaga kada kami kaninanang. Jak ammo no anya ti marikriknak ken aramidek idipimusay ti amak. Kasta unay ababawik manang. Numabalin ko mga isubli ti napalabas tapno saan ko maanagbalin anatangken ti ulok. Kat nagbalinak anasayaat nga anak kadananang kentatang, mabalin nga aging gaita, si bibiyag kumapay ti amak. Ita, jak malapdan apabasulan ti bagik iti napasamak iti amak. Nagsakit pay laeng aging gaita. Daytoy kumapakasaritaak, kat agbalin apalagip kadagiti dumdumngeg, nga agbalin tayo anatulnog kadagiti dadakkel tayo. Ken ilalaen tayo dagiti rigat ken sakripisyo da tapno mapakanda tayo laeng iti inaldaw ken mapagadal da tayo tapno agbalin anarimat ti masakbayan tayo. Daytoy ti padas ko manang. Tuy pagayam mo, Steven.
Pagayam ko nga Steven, nagkasang tinapasamaken ka. Pudno unay ti imbagam, arumbeng nga ipatag tayo dagiti naganak kada tayo. Subadan tayo ti sakripisyo da, babaan iti panagbalin tayo anatulnog nga anak. Gaputan no awanda, awan tayo kumamet ito'y abiyag. Ken maysa da ito'y kadagiti sangapulo abilin ti Diyos. Ipatag tayo dagiti naganak tayo. Di mo liwayan ti kumararag iti namarswa, tapno lumag-an ti riknam, kat agtultuloy tinasaya at agasat, adimtengken ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi